Tapi ninil tum ladak West Karbinglong Labor Union Pen Central Committee Pen pini de bangso ni tum la Labor Union Pen aporo teng pen ni tum job hapon lo ni tum kaceng hon perang ke bang pi fanzi tami asi ni tum pini ladak West Karbinglong along isi kacup hapon perang ke pan cup hapon lapen Karbinglong ara pan kapacini bang la puson lo je kedam tang nili tum made nili hoi pensi tame ladak nili tum office long pen lasu acik lu kedam tang tarik kret hom pen si mane lam thi paklang lo je akemi ili tum kemi sen je fansi labang su deng pondo lasi ili tum lanon kebangji mede ahut kedam tang ahut bangke kaprek organization tumta ke deng lo puson do kok titilo lasi neli halasu ahut kedam tang ar nisi tame chuning ri ateng pen karbeng long rat pan ka pachinya teng pen nili kaching han karbeng long organization kedwan lapen political party kedwan tum si tame la labor union kachuning ri ateng pen nang pachet tondon si nili tum labor union atum han isi kehok mate isi nili tum pan isi support ateng pen nili organization atum han si tame isi churu wangtung lapen Karbinglong Autonomous Council Chief Executive Member Dr. Tuliram Ronghang ake hai si tame rang lipanta churu parlo ate nili tum labor union ake mang ateng pen rang li si tame na pachet tondon thepo lapen nili tum ili tum Karbinglong along CPML nangklang lu pen bangke CPML tum si tame arang li tum ta labang su labor union phan nang chedon dun si ninga klong pen se lang li tum tame nang support dun lo lapen do thulang ili tum Karbinglong along KSA pen chenglok lapen ke ili tum ladak exam organization tum si tame nang chedon dun elo lapen ke ili tum ladak Nirman Shromik Labor lo natumta lapen Building and Others Construction Worker Union natumta lo lapen ke ladak Driver Association tum antalo lapen ili tum kaching honai man peng kedo karbi richu ake hai sitame nang sedon lo lapen ke ili tum la political party kedo anatum sitame ninga klong pen nang sedon dun pupusin ili tum labor union pen sitame ning ke the dolo lapen ili tum ke lilang ta dolang kaprek organization lo ta dolang 100% pen 70% ke nili chingkiyat lo lasi non 30% dolang lasi alang li tum mangon sita meni tum organization ke duan tum phanta bat pe mane isi kachingri abang hale tum ogenang sorlo lasi laso chingri penateng si nili tum ke duan organization phanta deng pon po athe labor union ke isi ke thenai lo lasi ili tum kadu kabeta chini sikiong lo lapen ili tum labor de lote per the dang long pen le ke thenai apuram lo labe along tin country long ta mede ke talon ke arni sibet lo lapot si ili tum mede hut bang ke along tin ta ili tum Karbinglong ta asong tin tum ta talon jam pulo te ili tum kachingri e bang abeda ta son lo lasi non pining pen ani kan make ili tum ninga klong pen si karbi arat atum si tame ining isi dulu bang si ili tum ning ke the dulu lapen ili tum jong si kaching ridu tang lu pulo te ili tum maja ta sayang deng si tame ili tum mesen po akemi tawar si bang po lasi ili tum churu par peglo CPML ke hai tum han si tame lapen ili tum Karbinglong Autonomous Council atum si tame lapen ke driver association atum si tame nang chedon don lo lapen pejam atum anta na chedon don FCM lo lapen non ilong longi ke lele dolang lasil anta menili tum tampo lapen ke non ili tum la labor day bang ke ni tum isi kaching wai pondoji si tame adet arni bang ke thik pon pelang lasi ili tum bidi suri abang le tum kasi pachoy ninge lasila so teng pen kadu ko tum da bidi suri piduno ko nili tum me thegu pen bule ke klem ke kali si tame ili tum bidi suri pen si hemuchor remuchor tum penta nili tum sign and pon ko athe ili tum koson se me thanga update along
alon ketipi pon thekji ma na so panang sile tum kedoan na tum ta ningak long pensi mathanang ko ate lebar union pen ni thur dang lu te apa preka political party pen ke ding de nang ko ate ile tum jong si political party cepat herong pulute la bangke la so party gemu do we temporary political party gote anisi eji kosi itu na independent lebar union pen si itu ni tu dan pulute la bang ekran la so si mi kon ko la pen dutulang kedam tang la hosi tami la asu penanan la industry tum si tami personnel pen la media prom ke deng ko ke la pen ke la west karbinglong la pen east karbinglong si tami lem sa tum ta ke deng ko ke yong si la bang su media hud bang ke akapre kelong ta ke deng ko plote ilitum karbinglong organization ke do an tum si tami ala so ding nong bang ke ilitum in hapna ko ate umat ni yong sila puson ke deng ko ko tel ke ilitum karbi homa salong na se ton dun de bang ko pasi ninga klong pen adu bita na pache ton dun eji pansi tum churu parlo lapen lebar de bang ke ilitum ke ya kita ninga klong kala jemat nana lapen mohina lapen mu sitame ilitum la lebar union penon kiri lang sitame pali po lapen non ke dutang atum pan an sitame isi porque mulong ke lata akimi atawar ke bang pupusin ni tum lebar union pe sitame ning ke the pondolo athe lebar union lapen ke ilitum organization ke do ana tum sitame abang so a platform pe ilitum ing thura pe do plote lake mo ke bang ji au be tum ta akimi yang thek si bang ko pusin ni nang le tum karbing ngara pan sitame achini lo lapen ninga klong pen ilitum lebar union ban RD nangi pidun bangke nilitum churu parlo lapen karbinglong Thomas Council CM pendanglo sitami alang litum lebar union pan lan so se RD ki PG fansi nilitum chuning ri padu ponlo kasi ke damtang an polote RD aviation si theklang lo tanon ke bangji laso ningkan pan mage nilitum pan RD nang pi ke thedung nang pi pu pusi nilitum ning ke the pondolo kasi ningak long pen suri akaldom pa jasi churu iklo